Ҫак ҫутӑ тӗнчере пурте самантлӑха ҫеҫ. Ҫӗр ҫине ҫын хӑнана ҫеҫ килет, самантлӑха. Килет те каять. Анчах кашни ҫын хӑйӗн хыҫҫӑн ырӑ ят, ырӑ йӗр хӑварас тет. Чӑваш халӑхӗ 10 ҫула яхӑн республика пуҫлӑхӗ пулнӑ Михаил Васильевич Игнатьева юлашки ҫула ӑсатрӗ. Ҫӗр ҫинчи хӑналӑх пурнӑҫне тӑванӗсемпе савӑнса, юратнӑ ӗҫӗпе киленсе, ачи-пӑчипе хӗпӗртесе, халӑх умӗнчи тивӗҫне туйса, кун-ҫулне тӗрӗс йӗркелесе вӑй-халне, сывлӑхне шеллемесӗр республика аталанӑвне тӳпе хывнӑ вӑл. Сывпуллашу Шупашкарти Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, таса чунлӑ, ҫав вӑхӑтрах ырӑ, пурнӑҫа чӗререн юратакан. Михаил Васильевича ӑна ҫывӑх пӗлекен ҫынсем ҫакӑн пек сӑнлаҫҫӗ. Кашни ҫынна хисеплесе, никама кӳрентермесӗр пур ыйтӑва та сапӑр татса пама тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Тарӑн шухӑшласа кашни ҫынпа кӑмӑллӑ, пӗр тан калаҫма, кирек епле ӳсӗмри ҫынпа та пӗр чӗлхе тупма пултаратчӗ вӑл. Ҫынна йывӑрлӑхра, пӗр-пӗр пысӑк ӗҫре яланах пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Ҫынпа пӗрле кулянма, ҫынпа пӗрле савӑнма май тупатчӗ. Шел пулин те, чир-чӗр унӑн пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татрӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ҫӗкленӗ пӗр керменне ӑна хисеплекен ҫынсем, ӗҫтешсем, тус-юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, ҫавӑн пекех влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем тата республикӑра пурӑнакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Хамӑрӑн ҫывӑх ҫынна пысӑк государство деятельне, ҫемьене юратакан ҫынна, ачасене юратакан ҫынна, мӗнпур халӑхсене юратакан ҫынна юлашки ҫула ӑсататпӑр. Михаил Васильевич хӑй пурнӑҫне веҫ халӑхсемшӗн, республикӑшӑн пачӗ. Пурӑнмаллаччӗ, анчах та шӑпи ҫавӑн пек пулчӗ. Михаил Васильевича мӗнпур халӑх, уйрӑмах ачасем шавах юрататчӗҫ. Унӑн пурин валли те вӑхӑчӗ те пурччӗ. Мӗнпур пурнӑҫри ӗҫре ирттерчӗ. Эпӗ ҫулсенче канатӑп тетчӗ. Паллӑ ӗнтӗ, унӑн ячӗ малалла та мӗнпур чӑваш халӑхӗ чӗринче кӑна мар, мӗнпур халӑхсен чӗринче пулӗ. Эпир Михаил Васильевича манмӑпӑр. Ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи кашни тапхӑр, кашни кун, кашни утӑм пӗлтерӗшлӗ. Михаил Васильевич Игнатьев кун-ҫулӗ вара пӗтӗм республикӑшӑн витӗмлӗ пулса тӑчӗ. Вӑл ӗҫ биографине тӑван Шупашкар районӗнче пуҫланӑ. Кунта «Прогресс» хуҫалӑхра комбайнер пулӑшуҫинчен ун ертӳҫи таран ҫитнӗ. Шупашкар район администрацине, республикӑри ял хуҫалӑх министерствине ертсе пынӑ. 2010-мӗш ҫулта ҫӗршыв президенчӗн хушӑвӗпе ӑна Чӑваш Республикин президентне ҫирӗплетнӗ. 2015-мӗш ҫулта вӑл суйлава хутшӑнса республика пуҫлӑхӗн должноҫӗнче тепӗр 5 ҫул тӑрӑшнӑ. Эпӗ унпалан ун командинче 5 ҫул Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ пулса ӗҫлесе пӗр-пӗринпе килӗштерсе лайӑх чӗлхе тупса эпир ӗҫленӗ. Вӑл депутатсене хисеплетчӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме унпалан пире ҫӑмӑл пулса. Ҫавӑн пекех каламалла, Михаил Васильевич вӑл нумайӑшӗ каларӗҫ, канма пӗлмен. Ун вырсарни кун пулман, ялан ӗҫре пулнӑ, отпуска кайса курман. Ҫав вӑхӑтрах республика пуҫлӑхӗ пулнӑ май вӑл спорта юрататчӗ. Михаил Игнатьева Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ масарта хисеплӗ ҫынсен аллейинче пытарчӗҫ.